Iawn, wel, dwi'n athrawes yn Ysgol Brynrefel ac fi gafodd y fraint o fynd â'r criw yma yn gyntaf i'r gweithdy llwyddon lleol. Pan aethon ni i'r gweithdy llwyddon lleol i ddechrau, oedden nhw wedi cael her o ddod i fyny efo'r syniad. Y syniad gafon nhw oedd dod i fyny efo radio cymunedol. Mwyn yn gyntaf darlledu yn Gymraeg, yn gyfrwng Gymraeg, achos da ni'n mewn ardal Gymreig iawn fan hyn. Dros 80% o bobl yn siarad Cymraeg yn yr ardal yma. Maen nhw'n chwarae cerddoriaeth Gymraeg. Maen nhw'n cyflwyno 2 waith yr wythnos ac yn darlledu ar y we. Ac mae gennym nhw wrandawyr, nid yn unig yn yr ardal leol erbyn hyn, ond hefyd yn llefydd fatha Ffrainc a Japan a China. Maen nhw'n troi fewn ac yn gwrando ar Radio Refel. Ac mae gen i falchder mawr o fod yn nabod y bobl ifanc yma oherwydd maen nhw mor frwdfrydig a maen nhw mor dalentog.